Awu mfundisi. Ayeba. Hayi akhenza kwami ivakashini. Hayi, na tsaka kumkuma mi ri kona. Nkarhi wo tala bava loko ni tala no tala kuma mhani n'wana ni mukumi. Se namuntlha ni twa ni tsaka ngopfu ku vona n'we mi ri kona. N'wina nhloko ya muti. A khensa swinene. Hayi hi yo mintirho leyi endlaku hi ni tirhisa ku yini ntirho ku fanele ku tirha u nga tirhi ku nge dyiwi. Swi lava vanhu va pfuka va ya handza va handzela swiciwani leswaku kota ku dyiwa ku va kahle ekaya. Mara mi tamele njhani mfundisi? Hayi pfukile. Hi ngo twa n'wina ku ri mi njhani. Hayi pfukile. Hi swona. Na khensa. Hayi a khensa swinene. Hayi swa maxelo hi nge hi vulavuli hi swona ma swi vona ku ri xa ri tita. Ka hina. Ri xa ri ku tala. Mara ho fanele swi amukela. Ku swi ta tshama swi tita swi ta tshama ka swi cincacinca. Kambe munhu muti a nga munhu a nga koli loko swi le tawa loko u titimela wa vilela loko hisa wa vilela. Hayi inkomu mani. Inkomu. Tatana. Mfundisi. Hayi ku vula ntiyiso hayi laha mi teke xibye. Nsati wa n'wina i munhu. Hayi wansati wo tiya wo gingirika a tlhela a tshembeka a tlhela a tirhela Xikwembu. Na le kerekeni leyi tshembe yena phela. Na loko ni ri kerekeni nkarhi yo tala ni tala ku n'wi rhangisa le mahlweni ka vamanana ni nyika xikombiso ku loko mi lava ku va mhani va kahle vamanana va kahle mindyangu ya n'wina fana na mhani loyi sweswi a nge te tani bava a nga vileli ku nkarhi wun'wana loko u vona swintangwa swa hela swi nga ri kahle a teka xitshuku xa kukasulasuula tihatima ti va kahle nkarhi wun'wana loko u vona u nga ri suteko se i khalenyana yi thyakile a teka loko a ri na swimalana yi sa dry cleaner ta hi vuyisela i wansati loyi phela na le ka leswiya swa minyikelo kerekeni hi tshembe yena hi wun'wana wa nyikeri lavakulukumba kere futhi loko ni swi languta kahle a ku na lava n'wi tlulaku ni mani loyi wa tirha bava mi tekile la Xikwembu xi mi nyikile bava loko vavanuna vo tala va tiko leri a vo lo teka ku fana na n'wina leswi n'we mi nga tekisa swo ngami ya n'wina hayi a va ta va katekile mindyangu a yi ta va kahle tikereke a ta va kahle na tiko a ri ta va kahle. Se mara mfundisi ni twa mi vulavula hi ku ni teke xibye laha a ni tivi ku mi va mi n'wi vonile n'wansati loyi kumbe ma n'wi tiva swa le kerekeni hi mhaka ya ku i munhu loyi a nga ni hlonipheku. Se loko n'wina mi ku ni teke xibye ni twa ni ri na ku hlamala ngopfu mi tikomba ingaku mi mfundhisi wo hangalasa mindyangu ya vanhu hi ku a mi nga ta swi vula leswi mina a nga ni endleleku swona loko a ri phakati ka muti hambi tintangu ti vulavulaka hi tona tintangu ta mina loko mi vona ti ta no hi mina ni endlaku ku ti hatima a hi yena ni ya tivisa tintangu ta mina hi nexe. So